Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws, hnub no xyoo no yog xyoo 2023 na, peb yuav noj peb caug, tab tom teeb los rau ntawm no, yuav mus hu plig no tab sis tsis tau ntes qaib los rau no. Tseem yuav mus saib lawv lwm tsiab tso, mus saib lawv lwm tsiab tag mam li los. Tais tau ib co ntawv no xa rau kuv niam pog thiab kuv txiv yawg lawv. Tais tau ib thoob ntawm no, ib thawv no xa mus rau kuv niam thiab kuv txiv, kuv txiv Zam Kim, kuv niam tais Zam Kim thiab. Ces tshuav cov pem no tseem yuav hlawv rau kuv niam pog txiv yawg tib si thiab. Tseem tab tom yuav mus saib lawv lwm tsiab tso. Saib lawv lwm tsiab seb lawv tab tom tuaj mus lwm tsiab zom zaws. Kuv koj tsis mus los? Saib lawv lwm tsiab tso. Lawv tab tom lwm tsiab na. Tib neeg kuj coob kawg, peb lub zos tsawg tsawg tab sis mas kuj tuaj coob kawg thiab, xa kev tsheb puv nkaus thiab. Tib neeg coob kawg thiab. Hnub no kuv lwm no lwm no ntag, kuv lwm no kuv ib cov neeg no los mus coj sub sawv daws li sub nyob mus sub tas sub tas. Xyov los kuv hnub no kuv tsuas los yuav los mus lwm, muab xyoo koob coj los mus lwm. Kom nyob ntseb ntej kom nyob huv li tsuv, nyob nrov mus puas nyob rov mus puas kom tsis muaj ntsej muag lus muag.